متواجدين في مانيلا في الفلبين، وفي هذا الفيديو راح نصرف 100 ريال سعودي على أكلات شعبية في مانيلا، واللي يعتبر تحدي بحد ذاته، لأن الأكلات الشعبية في الفلبين رخيصة جدا. أكلت كمية أكل ما قد أكلتها في حياتي في فترة زمنية قصيرة. هل بقدر بخلص 100 ريال سعودي في يوم واحد؟ لايك واشتراك وخلينا نبدأ الفيديو. يا اهلا وسهلا ومرحبا فيكم في فيديو جديد من وسط مانيلا في الفلبين. اليوم راح نجرب نصرف 100 ريال هنا، نشوف وش يقدر يجيبنا من اكل. دايم ودي اجرب الاكلات الفلبينيه واشوف وش بالضبط، واليوم حانت لي الفرصة اني راح اجرب اكلات فلبينيه بحته. خلوكم معي في هذه الرحلة الجميلة. هذا الفندق اللي سكنت فيه دوس الثاني، بس يا اخي ما توقعت ابدا ان مانيلا عندهم مباني جميلة زي كذا. مباني عندهم مباني فخمة وجميلة جدا، ما كنت متصور ان مانيلا بالفخامه هذه. So it's called shumai? Shomai. Shomai. Shomai is how we pronounce it here. And gulaman. Gulaman. احنا اليوم راح نجرب شوماي beef، وراح نجرب gulaman. Gulaman يصلحونه من سكر، سكر مع مويه وثلج. So I squeeze? Yep. And then you add a bit of soy sauce. And I'll take it with the spicy. Yeah. Spicy sauce. Beef dumpling, a little bit spicy was nice. Good spicy, not bad. Yeah. وهذا اسمه gulaman. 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 Yes. Gulaman. It has something inside. Yes, that is a jelly made from seaweed. From seaweed. Yes. Oh, okay. Seaweed, yes. It tastes so good. Yeah. Nice. جربنا gulaman، جربنا شوماي. حان الوقت لمحطة أخرى. In certain parts of the world, they use it like their main starch. So for example, here in Asia, it's mostly rice. You go to Italy, for example, their main starch is pasta, or in North America, it's like potatoes, right? So in certain parts of South America and Africa, cassava is their main starch. We do eat cassava here as well in the Philippines, but we don't use it for savory dishes. We use it primarily for desserts. So today you're going to try cassava two ways in two dishes. One is called pichi pichi, and the other one is called cassava cake. ناكل cassava cake وناكل واحد pichi pichi. اسعار 140 لل cassava cake، وال pichi pichi 10 قطع ب 85. Thank you po. Thank you. والحين حان الوقت لوجبة أخرى، ثاني وجبة اليوم. الحلا أخذناه، بس الحلا بناكل بعدين. When it comes to Filipino street food, one with the most variety I would say is grilled meats on sticks. It's from a chicken, right? So you eat it first, then I'll tell you what part of the chicken. No, but I will tell you after you take a bite. Okay. بنجرب الحبار ب 190، امعاء الدجاج ب 19، وبنجرب بالونا ب 19، بس بالونا ما ادري وشه بالضبط. عيا يقول لي وشه بالضبط، فلنجرب. So I will take the chili. There you go. Just drop it in. There you go. And you can just drop it back in as well. Vinegar. And then that same amount of soy sauce as well. And this is like a special sauce? No, the one I'm making. That is a typical dip here in the Philippines. Oh, right. Like everywhere okay. you go, a lot of dishes go with this sauce. Okay, so vinegar, soy sauce, pepper, and calamansi. And this one is? It's like their house barbecue sauce. Barbecue sauce. Yeah. This one. We call this chicken isaw. Chicken isaw. Yes. It looks like intestine. Try it first and I will let you know, yes. خلينا نجرب. يقول ماني بقايل وش هو بالضبط، بس اتوقع انه امعاء، يعني واضح من شكله. Chicken isaw. Isaw, yeah. Oh. Right, tasty, right? It tastes really good. Yeah. I never expected it. Yeah. Good? Very good. Okay, so you want me to guess what is it? Take a bite first, and then you guess what it is. I'll take with the sauce. Yes. So that is balunan. Balunan. Yes. This one, balunan. Yes, balunan. Yeah. Chicken balunan. Now, at first it might feel tough, but when you bite into it, it actually crunches, right? And there's no bone in it or cartilage. It's just a very hardworking muscle. And then it just breaks up. It has that nice chewy texture, right? What is it? That you don't. No, I'll guess. You'll get it. Okay. Yeah, I'll guess, but I just thinking because I thought it was a liver, but when I chew it, no, No, it's it cannot harder be than. liver. Yeah. ما ادري وشو ذا بالضبط، شوية قاسي، اقسى من الكبدة، بس ما ادري وشو بالضبط. Is it lungs? No, not lungs. I can't guess it. That is chicken gizzard. هذه تسمى قوانص الدجاج عندنا بالعربي، زي الكيس اللي ينهضم فيه الاكل للدجاج قبل ما يروح الى المعده، بس انا ما كنت ادري اذا ذا ينوكل اصلا. حان الدور للحبار. You know I never tried squid. Really? First time? Yeah. Yeah. One of my favorite animals. The texture is strange. But the flavor is all right, right? Yeah. Not too fishy. No. Yeah. You know, out of these three, I like the isaw chicken. Ah, the chicken isaw best. Generally, as a seafood, I'm not a big fan, but I do eat it. It's okay. The first one we're trying is pichi pichi. It's like a boiled cassava dish, and it's covered in a lot of cheese. So check it out. Very, very nice. Wow, it looks very delicious. Pichi pichi. Okay. جبن مع كاسافا. خلينا نجرب. كأنه حلقوم بس فوقه جبن. وطالع طعمه لذيذ والله جدا. So this one is baked, that one is steamed. Steamed, yes. And this one has coconut in it. طيب هذا مطبوخ طبخ وهذاك كان على بخار. اخذ قطعة كبيرة. You think I can take it? Yeah. It's big. Yeah. Oh wow. Nice. Yeah. هذا cassava cake، هذا يكون مطبوخ طبخ يعني بالفرن. الثاني اللي اكلناه pichi pichi يكون بالبخار. Vegetable lumpia. It comes in many, many forms. The filling can be either meat, it can be pork, chicken, beef. Has bean sprouts. What do you call it? What's the name? Lumpia. Lumpia. How is it? Good? Good. يصلحونه من براعم الفاصوليا. So we call this kwek kwek, the orange little balls. Because it looks like an egg. It is an egg. It's nothing too scary. That is a quail egg. التجربة الثانية راح نجرب اللي هو بيض السمان. يجي شكله زي كذا، يسمى kwek kwek. Right? Kwek kwek. Kwek kwek. بيض كامل مقلي، مغلي أول بعدين قلوه. وسط يعني. وهذا يسمونه بروبن، والرجال ما يبي يعلمني وشه بالضبط. So what is it? It's a part of the chicken. You take a bite and I'll let you know after. It tastes like fried chicken. What's your guess? Liver? No. It's not liver, but it is from the inside. The proben is stomach. طلع معدة الدجاج. This is a big favorite here in the Philippines. We call this banana turon. That's like a banana caramel egg roll. هذا يصلحونه من الموز زي الحلا. موز جوا مغلف كأنها سمبوسة ومقلية وحاطين عليها شيرة. وسط. How much does it cost for them? It was 95 pesos everything. 95. 95 Oh, pesos okay. everything you ate. Puto means rice cake. It comes in four flavors here in how they cook it here in Michelle's Puto. This is cheese. This is Muscovado sugar. This is pandan. And then this is ube, which is like a purple yam. مرة أحس إني شبعان، الأكل واصل إلين هنا. راح أجرب الحلا هذا بوتو بعد شوي. المحطة القادمة حقتنا محل اسمه آيسي. راح نجرب هنا بعض من الأطباق الشعبية جدا جدا اللي موجودة في مانيلا. That is a beef soup. هذه شوربة البقر، لحم البقر. Papaitang baka. Basically, it has everything inside a cow. كل شيء داخل البقرة راح تلقاه هنا، كبدة على قلب على كلى. I'll try the broth first. Oh, it is good. Right? Right? Yeah, it is good. But let's see the intestine and everything. بالنسبة للموية حقتها، الموية حقتها لذيذة مرة مرة، جدا خرافية. أنا ماني متعود على الأمعاء ولا شيء هذه، خلينا نجرب. هذه معدة البقر. If I didn't know it was a cow stomach, I would love it. I think it's a kidney. Kidney, yeah. Looks Kidneys, like kidney. Kidneys, yeah. وهذه الكلاوي. والله طعمه لذيذ. الموية حقتها لذيذة مرة مرة. المرقة يكون حامض مرة، فلما تاكل تصير تجوع زيادة انك تبي تاكل زود. لو تشوفون هنا كيف قاعد يغلي، صراحة نص الاكل اللي احنا طلبناه، نص الاكل اعطيناه الفقراء عشان ياكلونه، ما قدرنا نخلصه مرة. Puto؟ Puto, yeah. Okay. But if you taste it, it's not super sweet. مو مرة حالي، لانها مو مرة مرة حالي، فتقدر تحطها مع الاكلات المالحة ايضا. بنجرب اكلة اسمها sisig. واحدة من الأكلات اللي مشهورة جدا هنا عندهم. كأنها مقلقل، دجاج مقلقل مع بصل. And this is fish. Tawilis. Tawilis, yes. Tawilis. Yes, perfect. Like from the oak. And the beauty about it is, as you can see, it's a whole fish, right? And you just eat the whole thing. It's hot. هذه السمكة كاملة تاكلها كأنها بطاطس. Do I have to dip it here? Dip it there. Again, what's the name? Tawilis. Tawilis. هذه تكون موجودة في بحيرة، ويأخذونها من البحيرة ويقلونها قلي وياكلونها. تاكلها مع عيونها مع كل شيء مرة واحدة. وشلون؟ The whole thing. Yeah, the whole thing. It's nice. Are you sure? Yeah. Super tasty. إذا قفلت عينك وأكلت ما راح تحس إنه سمك أصلاً، غريب طعمه والله، طعمه كأنه بطاطس مقلية محروقة شوي، باكل حبتين مع بعض. I like it. I'll take two at once. I like it. Yeah, tastes good. طعمه والله طعمه لذيذ، يعني ما توقعت طعمه زي كذا صراحة، حلو. So how much was this one plate? 185. This one is 185. This is also 200. This is 200. Two types of pastries. This is pan de coco, which is a coconut, and then pan de ube, which is purple yam. So really, really tasty. محطتي الأخيرة كانت إلى مخبز يبيع آيس كريم عضوي، وشريت من عنده فطيرتين وكلفني 150 بيسوس. بعد هذا اليوم الطويل الحين حان وقت الحلا، وكأننا ما حلينا قبل. بنجرب الافوكادو ايس كريم، وهذا باكله بعدين. أنا ما تصورت كمية الأكل اللي ممكن تجي ب 100 ريال سعودي في مانيلا. بالمختصر ب 100 ريال سعودي جربت شوماي وعصير جولامان، جربت كيكة الكسافة وبيتشي بيتشي، جربت حبار مشوي وأمعاء الدجاج chicken isaw وقوانص الدجاج بالونان، جربت نوع من أنواع ال spring roll اسمها لومبيا، جربت بيضة السمان واللي تسمى كويك كويك، وجربت معدة الدجاج المقلية واسمها بروبن، وحليت على وجبة اسمها banana turon، وشريت حلا اسمها بوتونغ، وبعدها رحت إلى محل شعبي جربت وجبة حساء البقر وكان اسمها بابا إيتانغ باكا، إن شاء الله إني نطقتها صح، وجربت أيضا دجاج sisig، وجربت أيضا سمك تاويلس. وأنهينا الجولة الطويلة هذه في مخبز شريت من عندهم نوعين من أنواع الفطاير، pan de ube و pan de coco وآيس كريم أفوكادو. كمية الأكل شيء غير طبيعي، وحسيت إني أنا وصلت مرحلة شبع ما قد وصلتها في حياتي. إذا عجبك هذا الفيديو عطني like، وتابع هذا الفيديو من دولة اسمها بنين، ونشوفكم إن شاء الله في فيديو قادم. مع السلامة.